Amin. Hurian itu hatta sude parhalado HKBP dan pasar pasahaton tuhita saluhutna. Selamat hari Natal ma tuhita saluhutna. Selamat hari Natal. Unang mabiar hamu ay barita halalas ni rohagodang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoy. Nunga tubuh si paluai tama do hita mamuji doat pasangap kon debata. Marsoba mahamu tu debata pasangap jala puji hamu majahoba mared de mahita. Asmaroham tuhataro umum gomsa sude ukap roham jakon raja marinde masure marinde masure marinde marinde masure tanah laut haragani wangi haumai nasugei olopon rajai olopon rajai olopon rajai. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga patar hangoluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatidakkon hami, dohot hubaritahok kami tuhamu, hangoluan na saleleng nilelengna, na dilabung ni amay hiyan, jalanong patar dihami, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, marroha ama doho tuhami halak bardosa na dangolon. Alani dilehokkodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana. Namangi do mahami nuaing tuho, suru matoddim na badiai turohanami. Asa manahan hami sahat rodi ujungna, di bagasan haporseaon nasitong, jala asa mertua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tangi hokamu mapatik ni debata di pesta Natal Parjolo sadarion imana tersurat di Rom 12 ayat sada songonom maridok disi.
Nahuapo imahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamu madaging muna bayan pelean na mangolu, na badia, na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha, ima yang gosahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugo imahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Amin. O Raja Sangap, Tuhan isalut di tangguna posus bitanoon. Ani jomna dari hamago, tasumba maiban, tasumba maiban, tasumba maiban, Rajatan. O Jesus Tuhanku, sanai pujianku pambainu dia padosaon. Ayah bejoma, oh moko pau, tasomba maiban, tasomba maiban, tasomba maiban, Rajatan. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale debatanami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, hu hilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahenna hu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalo hu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatean nyaka perdosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalausion nami marhite-hite, parnguluan nami, pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maa sini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nitod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maaugakku tu hamu. Guru hok kamu masyanau. Ay nalabok doau jalan asirep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok doaugakku jalan yang dohot nahu paporsaton. Hasanga poma di debata na digijang. Amin.
Tangi hukamuma hatani debata turpuk epistel di pesta Natal parjolo sadarion imana tersurat di Pesalmen bidu 140 ayat sada rodi ayat 14 asa marsikat soring mahita majahasa. Haleluya, puji ma Jahoba, hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana sude hamu ale akka suru-suruanna. Puji ibana sude hamu ale akka paranganna. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akka namar sinoddangi. Puji ibana hamu ale akka langit ni langitan. Dohot hamu ale akka aek akka na di atas ni langit. Ikkon pujion nasida magowar ni Jahoba ay madokkon ibana jadi tartoppa ma nasida. Puji ma Jahoba hamu ale akka nasian tanoon akka binatang ni laut rodi sude akka lung. Ho ale api dohot abolas rodi timus haba-haba napas sauton hatanan. Hamu ale akka dolok dohot sunge akka robean hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude paha-pahanan akka gulomit rodi akka pidong namar habong. Hamu ale akka raja ni tanoon dohot sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka doli-doli dohot namar baju pe. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na bajar. Ikkon pujion nasida magowar ni Jahoba ay sasada gornaido natibul diatasi hamulion naido tanoon dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonai. Baik puji-pujian di sudi akka na nyasianna di akka anak ni Israel bangso hasol hotanai. Haleluya. Ido yang gosahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Hatidakon ma hata haporseotai songon na hinatidakon ni dongatta sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea
sunggul-sunggul di hita di parminggota di bagasan sadarion na parjolo goar ni minggutta sadarion ima minggu pesta natal na parjolo dohot topik saluhut bangso pasangap huhut memuji debata na paduahon akamanginang marsugut tapis tahod dotong pesta natal na paduahon masuk mahita pukul 10 siang manang pukul 7 botari di Garijat Taun. Ima sunggul-sunggul di hita atong marede mahita huhut mata papungu piliata.
susi patari dahon olongi rohana tok tong basa di peta puji debata. Oh Yesus puji ho ni banong ngabejol mau ni topo doa mion nadangol di portibion. Beak di panggagatani do anak ni Jahobani parto hati sibuk taon do napangun taon si gom-gom parutani dona peak dibarai porsuk pania hapani nomor mudu ode sudi. Ibanana tiurian nasangap sianahidan dupa tiur hontanon lau manon dangi taun dirina di rumah redo sangap nani tinggal hondo manogu ajol maoni tu debata manai. Napugos matuhatai manan rina porsuki mamurahi tabay nongi salering nilegai imabinay ni Jesusi patari dahon olongi rohana tokong masak ipeta puji debata. Yesus puji ho di
Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hatimu dan pikiranmu di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, atas nama pribadi dan atas nama seluruh pelayan Pultamer, Majelis Gereja kita KBP Denpasar mengucapkan bagi kita Selamat Hari Natal. Ngahurang gugunya mertibak kuntorok bijol maun.
Selamat Hari Natal. Puji Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara, yang menjadi berita Natal untuk kita di pesta Natal yang pertama ini tertulis dalam Injil Lukas pasal yang kedua, dimulai dari ayat yang ke-15 sampai dengan ayat yang ke-20. Karena saya lihat kebanyakan dari kita sudah banyak yang wajah-wajah orang Manado, maka saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Sesudah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke surga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, marilah kita pergi ke Betlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita. Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu yang sedang berbaring di dalam palungan. Dan ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Dan semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala itu kepada mereka. Tetapi Maria menyimpan segala perkara itu di dalam hatinya dan merenungkannya. Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji dan memuliakan Allah, karena segala sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Demikian firman Tuhan. Topik untuk khotbah hari ini adalah segala bangsa memuji dan memuliakan Allah. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, tahun 2023 ini ada sangat luar biasa di gereja kita, orang-orang yang bisa dapat mengikuti ibadah Natal. Baru kali ini kami lihat begitu banyak jemaat yang boleh membludak datang dari semalam, tadi pagi hingga siang hari ini. Maafkanlah kami Bapak Ibu sebagai pemangku jabatan pelayan di gereja kita. Bukannya kami tidak mau mempersiapkan, tetapi Bapak Ibu, saudara-saudara yang terlalu banyak datang. Jadi bukan kesalahan kami, bukan kesalahan kalian, tapi entah kesalahan siapa. Bapak Ibu, jalanan juga macet. Saya kira karena macetnya Pulau Bali ini, kami yakin karena memang banyak pendatang sekarang yang datang ke Pulau Bali. Nah, mungkin sudah ditabung setahun yang lalu, atau mungkin ada tiba-tiba rezeki yang ketiban, ada juga mungkin sudah direncanakan jauh-jauh hari. Nah, kami menyambut Bapak Ibu Saudara, inilah HKBP Denpasar. Sebenarnya kalau minggu-minggu biasa banyak bangku agak-agak kosong. Nah, tapi kalau boleh minggu-minggu depan tahun 2024 kami para lado akan siap sedia melayani Bapak Ibu Saudara. Yang penting hadir semua seperti ini. Tapi mungkin pendeta nanti akan tambah 5 lagi. Tapi kalau hanya berdua, kami mau rancang kiat sebenarnya Bapak Ibu. Tapi karena perjamuan hari ini, tak mungkin seorang sendiri saja melayani. Bisa nanti saya pingsan. Akhirnya dibuatlah seperti ini, bisa menerima perjamuan kudus nanti dilayani Bapak Ibu Saudara-saudara. Untuk itu Bapak Ibu Saudara, saya kira kedatangan kita ke sini bukan seperti adat Batak ada acara mamoholi. Ya kan Bapak Ibu? Dan nama mamoholi hita dison. Tapi kita datang ke sini adalah ada sukacita yang sangat luar biasa di luar dari kebiasaan kita.
Kalau kita baca dalam Lukas 1 ayat 58, keluarga, tetangga, kerabat dari Elizabeth datang berpesta memoholi alanong tubuh si Yohanes. Itu biasa Bapak Ibu. Saya juga dulu waktu lahir seperti itu katanya. Karena saya nggak tahu apakah orang dua tahu buat dulu pesta atau tidak. Tapi ketika anak saya lahir, yang pertama, kedua, ketiga, biasanya kami membuat acara mamoholi. Yang kami undang mungkin terbatas keluarga, kerabat, dan mungkin anggota jemaat. Tetapi saudara-saudara, berita sukacita hari ini adalah beda dengan apa kebiasaan-kebiasaan yang terjadi dalam kehidupan kita. Karena apa? Karena berita kelahiran Tuhan Yesus sangat berbeda betul dengan kelahiran dari Yohanes. Karena apa Bapak Ibu? Karena kelahiran Tuhan Yesus dirayakan oleh bala tentara surgawi. Bayangkan, bala tentara surgawi, malaikat-malaikat, mereka bersorak-sorai menyanyikan tentang kelahiran Tuhan Yesus dengan bersama-sama bernyanyi. Mari kita mengatakan Lukas 2 ayat 14. 1, 2, 3 ya. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi yang berkenan kepadanya. Itulah yang menjadi sukacita kita hari ini. Ido bahenna hari Natal berbeda dohot hari-hari biasanya. Karena hari Natal itu Abang Inang adalah menandakan kasih Tuhan yang sangat luar biasa di dalam kehidupan kita. Allah datang menjadi manusia. Dia datang menjadi serupa dengan kita. Dia Allah yang mulia, turun berinkarnasi sama seperti kita manusia. Dan itu diberitakan malaikat kepada para gembala. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, yang menerima pesan pertama tentang kelahiran Tuhan Yesus adalah gembala. Kenapa tidak kepada pendeta? Kenapa tidak kepada sintua? Kenapa tidak kepada kalangan burjuis? Kenapa tidak kalangan-kalangan orang hebat? Tetapi kenapa justru ke kalangan para gembala? Padahal gembala itu adalah kalangan sederhana. Mereka adalah kalangan bawah. Ekonominya pas-pasan. Hidup mereka terancam. Karena mereka diberikan tanggung jawab menjaga domba dari tuannya. Tetapi Tuhan berkata melalui malaikatnya, jangan takut, hari ini telah lahir bagimu juru selamat. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, damai sejahtera di bumi yang berkenan kepadanya. Berita sukacita. Bapak Ibu Saudara-saudara, berita sukacita itu tidak stop hanya sampai di situ. Tetapi ada respon dari gembala-gembala itu, dan saya yakin dan aminkan hari ini bahwa respon dari gembala itu juga adalah menjadi respon dari kita. Amin, Amang Inang. Kalau bukan, percuma kita berdesak-desakan datang kemari. Mari kita lihat apa respon dari gembala. Ketika malaikat itu telah pergi, maka para gembala itu berkata, marilah kita pergi ke Betlehem. Para gembala tidak lama berdiskusi. Para gembala tidak memikirkan bagaimana ini domba-domba kita. Para gembala tidak banyak membahas apakah ini berita hoax atau tidak. Para gembala tidak memikirkan hidup mereka. Mereka langsung berkata, ayo kita berangkat ke Betlehem. Berarti Bapak Ibu Saudara-saudara, itu juga lah yang menjadi respon kita. Ayo, keputusanku mengikuti Yesus. Tak perlu mempertimbangkan ini, tak perlu mempertimbangkan
yang lain sebagainya. Dibutuhkan kebulatan tekad untuk mengikut Tuhan Yesus. Itu yang pertama. Keputusanku mengikut Yesus. Keputusanku mengikut Yesus. Meskipun banyak susah, menderita dalam dunia, keputusanku tetap mengikut Yesus. Itu adalah respon yang pertama dari malaikat. Yang kedua, Amanginang. Setelah mereka berangkat, maka mereka menjumpai Maria dan Yusuf telah berada di palungan. Dan mereka melihat apa yang terjadi. Mereka menyebarkan perkataan itu kepada banyak orang. Ketika mereka sudah lihat apa yang terjadi, ketika mereka telah berjumpa dengan Yesus, dan perjumpaan mereka dengan Yesus menjadi utang bagi mereka, dan tidak boleh disimpan-simpan di dalam hati, dan harus dikeluarkan. Akhirnya saudara-saudara, mereka memberitahukan itu kepada orang banyak. Akhirnya banyak orang heran, banyak orang takjub. Ini gembala, kenapa ini berubah? Ini dulu kurang rajin, kenapa ini menjadi rajin? Ini dulu status Facebooknya aneh-aneh, sekarang udah berubah. Ada apa ini? Heran. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, ketika kita berubah, ingat ada orang yang heran dengan kita. Dan keheranan itulah yang membawa orang lain berkata, terpujilah Tuhan. Burjudok dawanat tuari, alai dung dinatalon, manonggaki ala ni maceton. Heran deh? Heran. Jangan kita heran karena berubahnya kita dari yang baik menjadi jahat. Tetapi baiklah orang lain heran ketika dulu kita kurang baik, sekarang menjadi baik. Maka para malaikat itu, para gembala itu setelah melihat Yesus yang telah lahir itu, mereka menjadi pekabar Injil inkarnasi. Mereka memberitahukan Yesus itu, juru selamat itu sudah lahir. Mereka memberitahukan itu, saudara-saudaraku yang dikasihi Tuhan. Dan bukan hanya secara verbal, tetapi juga secara tingkah laku mereka. Dari tadi HP saya sudah panas karena banyak kali kiriman Merry Christmas. Kukirain parcel yang dikirim, rupanya kartu. Saya senang Amanginang, walaupun HP saya blank. Kata-katanya Merry Christmas, Merry Christmas. Nggak tahu aku dari siapa. Kulihat-lihat wajahnya, nggak mirip dengan yang kukenal, pikirku. Bolehkah? Boleh. Bolehkah kita update status bersama dengan keluarga kita di Facebook supaya dilihat orang? Boleh. Karena dengan sukacita kita juga orang lain akan ikut. Tetapi lihat Amanginang, ketika kita membuat status di Facebook pun itu, di IG pun itu, dan lain pun itu, orang lain yang tidak kita kenal, mungkin tidak seagama dengan kita, akan bertanya-tanya, ada apa dengan mereka ini? Siapa Yesus itu? Maka mereka akan membaca siapa Yesus. Dan ketika mereka membaca, mereka akan percaya. Tetapi banyak Amanginang, seringkali perilaku kita justru membuat nama Tuhan dihujat. Di mobilnya tertulis Filipi 3 ayat 14. Segala perkara dapat kutanggung bersama Dia yang apa teh? Segala perkara dapat kutanggung bersama Dia yang beserta aku. Ada di mobil tertulis seperti itu. Padahal di jalanan dia belok kiri, belok kanan, mau ditabrak orang lain. Padahal dilihat orang, Filipi 3 ayat 14. Apa kata orang? Cih,
percuma. Filipi 3:14. Apalagi kalau dibuat Filipi 4 ayat 4. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi saya katakan bersukacitalah. Padahal lewat mobilnya mau ditabrak orang, orang menjadi mau celaka dan marah. Perilaku kita bukan hanya perilaku verbal, tetapi perilaku kita harus justru nyata dalam kehidupan kita. Itu respon yang kedua. Respon yang ketiga, amang-inang saudara-saudara yang kukasihi, mereka pulang sambil memuliakan Allah dan memuji Allah atas apa yang telah mereka lihat dan mereka dengar. Ini yang paling utama. Mereka pulang dengan bersuka cita. Jadi kita juga pulang dari sini, amang-inang, jangan ada yang bersungut-sungut. Panas sekali pun tadi. Macet kali pun tadi gereja itu. Siapa tadi cintuannya itu yang agak tinggi-tinggi itu? Marah-marah dia. Jangan ada yang cemberut, amang-inang. Sekali setahun ya seperti itu. Gak ada dua kali seperti ini. Jikalaupun ada tadi saya lihat, kami dengar para lalu atau tukang parkir panitia dari atas kami dengar, maju, mundur. Gak usah sakit hati, amang-inang. Sesama orang Batak memang seperti itu suaranya. Maka kita harus pulang dari gereja ini dengan sukacita. Karena apa? Karena Tuhan itu sudah lahir dalam diri kita. Ada sukacita yang baru yang tidak dapat dimiliki oleh orang lain. Sukacita itu hanya dari diri Tuhan Yesus yang telah lahir dalam diri kita. Maka orang lain akan berkata, sekalipun si kawan ini menderita, tetapi tetap bersukacita. Ada apa? Karena Yesus. Sekalipun bapak sana, ibu sana tidak ada dapat tempat duduk, tetapi senyum-senyum juga dia mendengarkan khotbah. Karena apa? Karena Tuhan Yesus. Tetapi ada juga di sana yang duduk, tenang dia di sana, tapi tertidur ngantuk dia. Karena apa? Diabetes mungkin, kelebihan makan mungkin dan lain sebagainya. Tapi ingat amang-inang, bahwa kita pulang dari gereja ini, bawalah sukacita itu. Sukacita yang telah dibawa oleh Tuhan Yesus dari sorga. Dialah yang menyelamatkan jiwamu. Dialah yang menghapus segala dosa-dosamu. Dialah yang menyertaimu dalam segala pergumulanmu. Dialah yang selalu memberkati engkau dalam setiap rencana-rencanamu. Maka saya yakin bahwa sukacita kita itu bukan hanya hari ini, tapi sukacita kita adalah tetap untuk selama-lamanya. Untuk itu Bapak Ibu, mari kita berjumpa dengan Tuhan Yesus. Perjumpaan kita sudah berjumpa melalui firman-Nya, dan kita akan berdalam lagi dengan perjumpaan kita melalui perjamuan kudus. Tuhan memberkati, kami ucapkan selamat hari Natal. Amin. Kita berdoa. Bapa di sorga, terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang telah menyapa kami. Tuhan telah menyatakan kasih-Mu yang sangat luar biasa. Juru selamat telah lahir ke dunia. Bala tentara surgawi bersorak-sorai, memberitahukan kemuliaan nama-Mu, agar damai di bumi terjadi. Biarlah Tuhan seperti gembala, itulah juga menjadi respon kami. Tidak ada lagi kebimbangan, keraguan-raguan. Kami akan mengikut Tuhan Yesus. Kami akan pergi ke Bethlehem. Kami akan tetap bersaksi bahwa Engkau adalah Tuhan yang telah datang menjadi manusia. Kami akan tetap bersuka cita bahwa Engkau adalah Tuhan kami. Terima kasih Tuhan, kami akan menerima perjamuan kudus sebagai pertanda bahwa kami bersama-sama dengan Tuhan. Berkatilah umat-Mu, dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, Saudara-saudara, sebagai sukacita kita di Natal ini, marilah kita bernyanyi sambil memberikan persembahan kita. Tarbe Gesù
Mengenang nuang masuk mahita tu perpadanan nabadia. Ada orang masuk kita pabohonon nami do aka naboy majalo ulaw nabadia di bagasan sadarion ima akan anaong makatidak kon hapor siaon jala nasotongon di bagasan pamisangon ni Huria manang hona RPP molutung adong sian na tua-tua nami naro di bagasan tikyon nasoboyan non ro tujolo majalo perpadanan nabadia ulaw nabadia girama di pabua tu situatan ang ka panitia asa hupataru hami pe tu hudulam muna perpadanan nabadiai songoni ma buah-buah di hita atong asa masuk kita taparadi marohatan ang pikirat ta kamanginang marede hita nomor 152 ayat sada. Jesus amorosa, dosa diportibilon, pangulu ami. Jesus amorosa, dosa diportibilon, pangulu ami. Jesus amamosan, dosa diportibion, say paso ng amin. Amen, amen, amen. Martangyang mahita Ali Tuhan di bata para si roha na sumurong amanami na di banwa gidjang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangak kami anon parpadanan na badiay lehom matod di parbadia tu ganup hami asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami pargugoy mahami maswadahod diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungon hami tu banwa gidjang asa say masihol hami pay maymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan ang pinarhamaul ni debata ita sakapin waeng mangaton parpadanan nabadiay. Di bayani tatibangi majumolo manang natau hita marulaon nabadia. Asa unang hona uhum manangi sesian hitaon. Ay holan na uduk roha jala na manolsoli rohana alani pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiay alay akan adohot marulaon na badia unang be dioloy sibolis unang be didaddati mardosa tung padaw hamu marohamu nasiani tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate jala naong mulak mangulu humokop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay di bahini tatakasi majolo rohat tabe jala alusi hamu ma suku-sukunon rimma ita jongjong di parhatu turoham do halak pardosa ho sian hatu tubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatu turoham dokma olo namarsak doroham alani dosami jala dipangi doroham naing malua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu turoham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naong mati dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo doho mangkotap ponsian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo
Atong tapauduk be marohatta jalat atau potima sude dosatta ihutuk kamu matangyangon di bagasan rohamuna be martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot-jot hulau sihami patikmu. Tama dohona uhummu hami nuaeng dohot sogut. Molo balos sonommu tuhami hobbar tu pabbahenan nami i. Alai alani godang ni asi dohot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humokop hami, alani i ubahin na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesama sude dosa nami. Calalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham, saleleng di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jalan na mauwas di asi ni roha ni debata, say sahat matu hamu na hinaporsyaam munay. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos maruhamuna, nung ngasesa saluhut dosa muna, di bagasan guar ni debata ama, anak dohot tod di parbadia, amen ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaommu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amin. Hudulma huriai laos maredde hita nomor 153. Atong tangih kamu ma Tuhan Yesus Kristus, tonani Tuhan Yesus Kristus dinalau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujut arjehe ibana. Didokma mauliate, dungi diponggoli mai di parlehom matu akasisianna, huhut ma didok, jalo hamu ma jalapangan ma dagik kudoi, nanilehon tu hamatean humokop hamu. Bahek kamu ma songoni bahen parningotam muna diau. Jaladung sunna sidamangan, dibuat ma panginumani didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, badan naib baru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humokop hamu, bahen hasesaan ni dosa. Saya baik kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong Roma hamu nung ngarade besude ida jaladai hamu ma hinadinggan ni debata. Kristus. Tujuh
Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusian, udar hului, nani usehon kumokopam, main asasaan dosam, imana mangaramot, jala pahotor rohamuna makapursia iban, asal kamuluan nasras. Amin. Ulang mahamu di bagas jalo hamuma, jala minum hamusian, udar hului, nani usehon kumokopam, bahen hasisaan dosa, imana mangaramot, jala pahotor rohamuna makapurseban, asa dihamu-hamuan nasurasuna. Amin. Ulang mahamu di bagas sedang. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusiani, mudar hudui, nani usehon kumokopamu, bahen asasaan dosamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna makamuseba, asa dihamu-hamuluan nasrasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedang. Solo tu silami Yesus Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusia, mudar hudi, nani usehon kumokopam, bahen hasasaan dosamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna, makamursihai ibadah, asa namu, hamuluan nasrasuda. Amin. Ulang mahamu di bagas sedang. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusian, mudar hudui, nani usehon kumokopam, bahen hasasaan dosamu, imana mangaramot, jala pahotor rohamuna makapursiaiban, asa dihamu hanguluan nasrasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedang. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusian, mudar hudui, nani usehon kumokopam, bahen hasisaan dosamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna makapursaiban, asa dihamu-hamuluan nasurasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedang. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusian, mudar hudui, nani usehon kumokopam, bahen hasisaan dosamu, imana mangaramoti,
pahonto rohamuna maka percaya ibadah asa dihamu-hamu Tuhan dan Rasulullah. Amin. Mula kamu di bagas sedame. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuman jala inu hamusian udar hudui nani usehon humokopamu bahin hasasaan inusamu imana mangaramoti jala pahotor rohamu na makapor sa ibana asa dihamu-hamuluan nasa rasulah. Amin. Mula mahamu di bagas sedami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inu hamusiani mudar hudui nani usehon humokopamu bahin hasasaan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamu na makaposya ibadah asa dihamu-hamuluan nasa rasulah. Amin. Mula mahamu di bagas sedami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar hudui nani usehon humokopamu bahen hasasaan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsya ibadah asa dihamu-hamuluan nasa rasulah. Amin. Mula mahamu di bagas sedami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala ilum hamusiani mudar hudui nani usehon humokopamu bahin hasasaan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsya ibadah asa dihamu-hamuluan nasa rasulah. Amin. Mula mahamu di bagas sedami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar hudui nani usehon humokopamu bahin hasasaan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamu na makaporsya ibadah asa dihamu-hamuluan nasa rasulah. Amin. Mula mahamu di bagas sedami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian udar hudui nani usehon humokopamu bahin hasasaan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamu na makaporsya ibadah asa dihamu-hamuluan nasa rasulah. Amin. Mula mahamu di bagas sedami. Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar hudui nani usehon humokopamu
bahen hasasaan dosa muna. Ima na mga ramoti, jala pahotor roha muna makaporsebana. Asa di hamuhang uluan na sarasuda. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu siani, mudar gudui, nani usehon humok pampamu, pahen hasasaan di dosamu, iman amang ramot, jala pahotor rohamuna makaporsya ibana, asa di hamu hanguluan nasurasu. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Diau o Tuhaki donok o Tuhan mando Didok Tuhan Yesus Kristus, ragam do jala inum hamu siani, panjunan mudar gudui, nani usehon humok pampamu, pahen hasasaan di dosamu, iman amang ramot, jala pahotor rohamuna makaporsya ibana, asa di hamu hanguluan nasurasu. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu siani, mudar hudui, nani usehon humok pampamu, pahen hasasaan di dosamu, iman amang ramoti, jala pahotor rohamuna, makaporsya ibana, asa di hamu hanguluan nasurasu. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu siani, mudar hudui, nani usehon humok pampamu, bahin hasasaan di dosamu, iman amang ramot, jala pahotor rohamuna makaporsebana, asa di hamu hanguluan nasurasu. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu siani, mudar hudui, nani usehon humok pampamu, pahen hasasaan dosamu, iman amang ramot, jala pahotor rohamuna makaporsya ibana, asa di hamu hanguluan nasurasu. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu siani, mudar hudui, nani usehon humok pampamu, pahen hasasaan di dosamu, iman amang ramot, jala pahotor rohamuna, makaporsya ibana, asa di hamu hanguluan nasurasu. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala inum hamu siani, mudar hudui, nani usehon humok pampamu,
bain hasasani dosamu ima amang ramot utmak patugon hapon semula tibana asa dihamu muluan na surasu amin mula mahamu di bagas sedang Didok kata Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siang mudar ubi manuseo makapamu bahen hasasaan dosamu di mana mangaramot jala pahot ng hamu samuna di ba asa di hamu muluan na amen mula mahamu di bagasan kata Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon humoko pamu bain hasesani dosamuna imana mangaramoti jala pahotor hamuna makaporsya ibana asa dihamu hanguluan na sarasuda amen mula mahamu ibagas sedang Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon umakopamu bain hasasani dosamuna imana mangaramoti jala pahotor hamuna makaporsya ibana asal hamu angkuan na sarasuda amen mula mahamu di bagasan dami Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon umokopam bain hasasani dosamu imana mangaramot jala pahotor rohamu na makaporseban asa dihamu angluan na sarasuda amen mula mahamu di bagasan dami Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon umokopam bain hasasani dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamu na makaporseban asa dihamu anguluan na sarasuda amen mula mahamu di bagasan dami Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon umokopam bain hasasani dosamuna imana mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsya asa dihamu anguluan na sarasuda amen mula mahamu di bagasan dami inum hamu siani mudar hudui nani usehon umakopamu bain hasasaan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamu na makaporsya
asa di hamu-hamuan na surasuda. Amen. Mula mahamu gagasan namin. Kata Yesus Kristus dalam hamu ma jala inum hamu si muda mulai dan usaha menukop main hasil sawahan itu sama di mana mga ramon jala pahot roh hamu nama kapur sebar asa di hamu hamu duan nasurasuda. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar hudui dan yusehon humokopam bahen hasesesan dusamu imana mangaramoti jala pahotor rohamuna makapor sebana asa dihamu-hamuluan nasurasuda. Amin. Mula mahamu ibagasadda. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui dan usaha mengokofam bahan hasesesan dosamu di mana mangaramon jala pahotor rohamuna makaporseba asa dihamu-hamuan nasurasu. Amin. Mula mahamu ibagasadda. Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani usehon humokopam bahin hasesesan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseba asa dihamu-hamuluan nasarasu. Amin. Mula mahamu ibagasadda. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar hudui nani usehon humokopam bahen hasesesa di dosamu imana mangaramoti jala pahotor hamuna makaporsebana asa dihamu-hanguluan nasrasuda. Amin. Mula mahamu ibagasadda. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani usehon humokopam bahen hasesesan dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseba asa dihamu-hamuluan nasrasu. Amin. Mula mahamu ibagasadda. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani usehon humokopam bahen hasesesan dosamu
Imana mangramo jala pahoto rohamuna maka perseban asa dihamu hanguluan nasarasu. Amin. Mula mahamu baga sedang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani seho numok popam bahin hasisesa di dosa muna imana mangramoti jala pahotor rohamuna maka persyai ibana asa dihamu hamuluan nasarasu. Amin. Mula mahamu di baga sedang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inu hamusian mudar hudui nani useho numok popam bahin hasisesa di dosamu imana mangramo jala pahotor rohamuna maka perseiban asa dihamu hanguluan nasarasu. Amin. Mula mahamu di baga sedang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani usehon kumokopam bahin hasisesa di dosamu imana mangaramoti jala pahotor rohamuna maka perseban asa dihamu hanguluan nasarasu. Amin. Mula mahamu di baga sedang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani useho numok popam bahin hasisesa di dosamu imana mangramo jala pahotor rohamuna maka perseban asa dihamu hanguluan nasarasu. Amin. Mula mahamu di baga sedang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani useho numok popam bahin hasisesa di dosamu imana mangramoti jala pahotor rohamuna maka persyai ibana asa dihamu hanguluan nasarasu. Amin. Mula mahamu di baga sedang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar hudui nani useho numok popam bahin hasisesa di dosamu imana mangramoti jala pahotor rohamuna maka persyai ibana asa dihamu hanguluan nasarasu. Amin. Mula mahamu di baga sedang
Didok Tuhan ta Yesus Kristus calo hamuma jala inum hamusiani mudar hudui nani usehon humoko pamu bahen hasesesa dosa muna imana mga ramoti jala pahotor hamuna makaparsaiban asa di hamu hanguluan na sarasu. Amen. Mula mahamu ibaga sa dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inu hamusyan mudar hudui nadi useo nuroko pamu bahen hasesesa dosa muna di mana mga ramot jala pahotor muna makapersidan asa di hamuhan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagasadam. Jala inu hamusyan mudar hudui nani useo mokopam bahen hasesesan dosa muna imana mga ramoti jala pahotor roh muna magkapasayban asa di hamu hanguluan na sarasu. Amen. Mula mahamu ibaga sa dami. Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusyan mudar hudui nani useo mokopam bahen hasesesa dosa muna imana mga ramot jala pahotor roh muna makapersiban asa di hamuhanguluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagasadam. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusyani mudar hudui nani usehon mokopam bahen hasesesa dosa imana mga ramot jala pahotor hamuna makaperseban asa di hamu hanguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusyani mudar hudui nani usehon humokopam bahen hasesesa dosa muna imana mga ramoti jala pahotor hamuna makaperseban asa di hamu hanguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagasadam. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusyani mudar hudui nani usehon umokopamu bahen hasesesa dosa muna imana mga ramoti jala pahotor hamuna makapersyaiban asa di hamu hanguluan na sarasuda.
Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamu sen, mudar hudi, nani useho umokopam, bahen hasese dosamu, imana mangramuti, jala pahotor hamuna makamur seba, asa di hamu amuran nasrasul. Amin. Mula mahamu di bagasada. Sehon umokopam bahin hasese dosamu imana mangramu jala pahotor ramu nakakamu seba asali hamu amudan nasrasul. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Mudar budui nanu sehon mokopam bahen hasese dosamu imana mangaramoti jala pahotor hamu namakapor seban asali hamu hamudan nasrasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusian, mudar hudui, nani usehon humokopam, bahin hasese sa dosamu, imana mangramuti, jala pahotor hamuna makaporseban, asa di hamu anguruan nasrasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Dok Tuhan Yesus Kristus. Jala hamuma, jala inum hamusiani, mudar hudui, nani usehon mokopam, bahin hasese dosamu, imana mangramuti, jala pahotor hamuna makamur seba, asa di hamu amudan nasrasul. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusiani, mudar hudui, nani usehon umokopam, bahin hasese dosamu, imana mangramuti, jala pahotor hamuna makaporseban, asa di hamu amudan nasrasul. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Tuhan
Imana mangramo jala pahotor ramuna maka persebana asa dihamu-hamulan na surasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuna jala hidup hamusin mudar mudui nani usehon mokopam bahen hasisese dosamu himana mangramot jala pahotor hamuna makaposeba asa dihamu-hamulan na serasu. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala ini hamu siamu udar hudui nani sehon mokopam bahen hasisese dosamu imana mangramot jala pahotor ramuna makaposeba asa dihamu-hamulan na surasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala ini hamu siamu udar hudui nani sehon mokopam bahen hasisese dosamu imana mangramot jala pahotor ramuna makaposeba asa dihamu-hamulan na surasuda. Mula mahamu di bagas sedap. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sieni mudar hudui nani usehon mokopam bahen hasisese dosamu imana mangramoti jala pahotor ramuna makaposeba asa dihamu-hamulan na surasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siamu mudar hudui nani usehon mokopam bahen hasisese dosamu imana mangramot jala pahotor ramuna makaposeba asa dihamu-hamulan na surasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala hidup hamusin mudar hudui nani usehon mokopam bahen hasisese dosamu imana mangramot jala pahotor ramuna makaposeba asa dihamu-hamulan na surasuda. Amin. Mula mahamu di bagas sedap.
Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuman jala inung amusya udar kudui nani useho dumokopa bahit asisesa yusama imana mga ramoti jala pahoto rohamuna makapuseba asa di hamuang uluan nasu-nasu. Amin. Mula mahamul bagasa Tuhan Yesus Kristus jalo hamuman jala ino hamusin udar dan usayon mokopam bahay magsasese dosa muna imana mga ramon jala pahon raw mula makamusin asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Pahotor romo na magkakuseba asa di ako ang uluan na sa Amen. Wala mahamoy bagasanda Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuman jala ino hamusin udar nani useo kumokopang bahay na sisesa dosa imana mamramoti jala pahoto rohamuna makamusin asa di ako ang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagasanda Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuman jala inung hamusin udar kudui nani useo kumokopam bahen hasesesa dosamu imana mga ramoti jala pahotor hamuna makamuseba asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagasanda Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuman jala inung hamusin udar kudui nani useo mokopam bahen hasesesa dosamu imana mga ramoti jala pahotor hamuna makaporseba asa di hamuhang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagasanda Amen.
dosamu. Imana mangaramoti, jala pahotor rohamu na magpaparsibani. Asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagas sa dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siani. Mudar hudwi. Na diusehon mokopam. Bahen hasise sa indusawin. Himana mga ramoti. Jala pahotor rohamuna magpaporseban. Asa di hamu-hamuluan na sarasun. Amen. Mula pahamu di bagas ang dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siani. Mudar hudui. Nani useo mokopam. Bahen hasese sa dosamu. Imana mangaramot. Jala pahotor rohamu. Magpaporsyay di mani. Asa di hamu. Hanguluan. Amen. Mula mahamu di bagas ang dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siani. Mudar seon mokopam bahen sesesa dosamu. Imana mangaramot. Jala pahotor rohamu na magpaporseban. Asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagas ng dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siani. Mudar hudui. Nani useo mokopam. Bahen hasise sa dosamu. Imana mangaramot. Jala pahotor rohamu na magpaporseban. Asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Mula pahamu di bagas ang dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siani. Mudar hudui. Nani usehon mokopam. Bahen hasese sa dosamu. Imana mangaramot. Jala pahotor rohamu na magpaporseban. Asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagas ang dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siani. Mudar hudui. Nani usehon mokopam. Bahen hasese sa dosamu. Imana mangaramot. Jala pahotor rohamu na magpaporseban. Asa di hamu ang uluan na surasu. Amen. Mula mahamu di bagas ang dami.
Didok tu hatta Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inu hamusyen, mudar kudui, nani usehon mokopam, bahen hasesesa dusamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna makapurseba, asa dihamuang luan na surasuna. Mula mahamu di bagas sedam. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamba, jala inu hamusyen, mudar kudui, nani usehon mokopam, bahen hasesesa dusamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna makaporsyaiban, asa dihamuhanguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagas sedam. Didok tu hatta Yesus Kristus. Jala hamuma, jala inu hamusyen, mudar kudui, nani usehon mokopam, bahen hasesesa dusamu, imana mangaramot, jala pahotor rohamu, makaporsyaiban, asa dihamu, hanguluan na sarasu. Amen. Mula mahamu di bagas sedam. Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusyen, mudar kudui, nani usehon mokopam, bahen hasesesa dusamuna, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna makaporsyaiban, asa dihamuhanguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagas sedam. Didok tu hatta Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusyeni, mudar hudui, nani usehon momokopamu, bahen hasesesen dusamuna, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna makaporsebana, asa dihamuhanguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagas sedam. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inu hamusyen, mudar kudui, nani usehon mokopam, bahen hasesesa dusamu, imana mangaramot, jala pahotor rohamuna makaporsyaiban, asa dihamu hanguluan na sarasu. Amen. Mula mahamu di bagas sedam. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusyen, mudar kudui,
dusa mo, imana mangramot, jala pahotor hamu na makapusiban, asa di hamu hamuluan na sarasudan. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Yesus Kristus jala hamu mang jala inum hamu sieni mudar budui nani usehon mokopam pahen hasise sadusamu imana mangramot jala pahotor hamu na makaporseba asa di hamu hamuluan na sarasuda. Amen. Mula mahamu ibagasan dami. Mula mahamu di bagasan dami. Ridok Tuhan Yesus Kristus jala hamu ma jala inum hamu sieni mudar budui nani usehon mokopam pahen hasise sadusamu imana mangramot jala pahotor hamu na makaposeba asa di hamu panguluan na sarasuda. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sieni mudar budui nani usehon mokopamu bahen hasise sandusamu imana mangramoti jala pahotor rohamu na makapersebana asa di hamu hanguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala inum hamu siani mudar budo yang ni usehon mokopam bahen hasise sadusamu imana mangramot jala pahotor hamu na makaposeba asa di hamu hamuluan na sarasuda. Amen. Mula mahamu di bagasan dami. Mula mahamu di bagasan dami.
hatta Jesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusya mudar kude dari seu mengkupam bahen hasise sanusam di mana mangramo jala pahot turhamuna makamusiban asa dihamu hamuna nasara sudah amin mula mahamul baga sedang Jesus Kristus jalo hamuma jala in manusia mudar budri dan useho mengopang bahen hasise sanusam imana mangramon jala pahot turhamuna makapusega asa dihamu hamuluan nasurasu amin mula mahamul baga sadda hatta Jesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusyen mudar hudui nanu sehon humokopam bahen hasise sandusamu imana mangramoti jala pahotor hamuna makaparsebana asa dihamu hanguluan nasrasuda amin mula mahamu dibaga sedame didok tu hatta Jesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusyani mudar hudui dari useon humokopamu bahen hasise sandusamu imana mangramoto jala pahotor hamuna makaparseba asa dihamu hamuluan nasrasu amin mula mahamu dibaga sadam jala minum hamusyen mudar hudui nanu seon mokopam bahen hasise sanusam imana mangramoti jala pahotor hamuna makaparseba asa dihamu hanguluan nasrasu mula mahamu dibaga sedang bahen hasise sanusam imana mangramot jala pahotor hamuna makaparsebana asa dihamu hanguluan nasrasu amin mula mahamu dibaga sedang didok hatta Jesus Kristus jala hamuma jala in hamusyen mudar hudui nanu seon mokopam bahen hasise sanusam imana mangramot
Puji ma Tuhan debata ale to diku. Jalan asar rohaku di bagasan mamuji guarna nabadi. Puji ma Tuhan debata ale to diku. Jala tungunang halupau dengan ibasa na sudina. Ibana do manesa dosam sudina. Jala ibana pamalu makasahi mu sudina. Ibana paluon hosam siya namagoan. Jada liliotut dengan bahasa dohot asin ni roha. Para si roha jala dengan bahasa do Tuhan debata. Labat rimas jala para si roha godang. Dang di bahay tu hita na hubar tu dosata. Jala dang di balos tu hita na hubar tu hasatotta. Songon asin ni roha ni amama tu akkay anak konado. Asin ni roha ni Tuhan debata. Diakay na makabiari ibana. Nung atakas di ba Tuhan debata holong ni roha na itu hita. Dinamati Kristus. Humokopita uju perdusa depi hita. Atong dalam malua mahita nuaing seri masna. Dung gabi perpitor hita hinor honi udarnai. Di ba ini saya pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Do nasa pabenaku do Tuhan debata. Ola nion rodi saliling ni leling na. Amen. Tatanya ko ma piliata tu debata. Ali debata aman amin ni benogicang. Horo haruan salut silelo na rin do naso libasa na maliutus. Kupasatami masyan lumito ang pilan nami tuho. Sa jalo may gabi uwap na husus di jolom. Paso-paso may jarramoti. Asaho para siyang hami pilianon. Pati bulo na rajom nitong atongan ni Uriam do di Portibion. Buhay marohanay maritite to dim. Asalam girgir rohanay madok mauliate tuho. Maritihite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin ibanagidjang, sa pinalbadia magwarmo, sa ero maharajon mo, sa saot mo lamang roham, di ba natokon song ibanagidjang. Leo matuhami sa daron hang luas siya pari, sa mardo sa nami, song opane sa nami, dido sa daron na mardo sa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami, siyan pangako. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasar homa damena tutodim. Amen. Amen. Sa linari upasatami ni tonga-tongata, selamat hari Natal Marihita. Selamat hari Natal. Horas.
Christmas